walking down the sunny street, feel the firelights, I'm mobbing to the reggae beat. The beat's more than alive. Smooth rhythm, sweet melody, it's got me moving. With every note my cares are soothing. Ooh, yeah. The vibes, let it take control, take control. From deep within it touches my soul, touches my soul. Feel the vibes, let it set you free, set you free. Groove to the reggae, feel the unity. Oh yeah.
dito! Bibi! Hugasan ang kamay. Hugasan natin yung kamay mo dali. Hugasan natin yung kamay mo. Hugasan natin yung kamay. Yung kamay lang. Ulit ka na. Ano ba? Scan. Kaaba ilinaw. Dito ka lang. Ito. Pakita ko naman yung baba ng ano, ng na-rent namin na accommodation namin na room for family. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kita niyo na. Meron kaming CR, lababo. Ayan. Tapos dito, maliit na parang sala. Tapos may salamin. Tapos sa labas, ayos pa kami dito. Ayan. Ang pangit naman ito dandan. Bablog na ako eh. Ayun, may terrace dyan. Tapos may patay gutom dyan nakakain. At meron naman doon, ano, magpas lupa nag-inom ng juice ha. Ba't kasi dala-dala niyo yan? Susuka ka, nag-rayo na nga ni. Electric pan na sa laman lang ni. Amo ni. Laman aircon, electric pan. Ama, ulit ka ni si Adi na nagbabayad daw sa kuryente tapos init suot. Ayan, nakabidyo pa pala yun. No, dito lang ha. Tamalalim na ha. Yay! Troy, dito lang, Troy. Mapunta ka sa lalim ha. Oy, Rika, baka malalim dyan ha. Gusto ko man maglang. Ay, malalim na baga. May isda oh. Saan? Ayun oh. Naglalagay sa ilalim. Ayun oh. May batik na ano. Ay, malalim. Amo, sige pa po. Dali, dali. Ilang raramsad to. Hoy, marami ka dyan. Napangisilip pa. Ang dali sa pa-picture. Hello guys! Baby, tamaan ako. Picturean ko, picturean. Tingin sa akin.